Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong ZALDY ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 21, kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dengi ba, Remy, Araneta Mindones, an mga Salvador, kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang Mr. Siram kan Bicol. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Partylist, iniwan ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo. Ray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadawag sa Dati, 90.7, partner, Radyo Ragon Legazpi. Dati Yes. partner, ang tukdo, tami juhalang kawa. Ngunyan partner, hindi na, level na partner. Ayan. Siyempre pa, nadadawag magkita sa 88.7, Radyo Ragon, Birak, Katsanduanes. Yaong palanduman si Bus Nico kan Batista Partylist na sa likod. Saro siya partner sa Oo. mga nakatukaw ngunyan. Tanatanglay ka, titindog. Mga tugang, live na live man kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Partylist, and syempre pa sa Facebook page ni Congressman ZALDY ko. Ayan, Martes ngunyan mga kaaksyon, magiribahan kita. Siyempre pa, may manggagana ngunyanin. 1,000 pesos! Yahoo! Kaya mga kaaksyon, tabi ipaabotan sa inyong komento, reaksyon, asin pagbati, takamuan manggagana ngunyan na paghahapon. Siyempre, may manggagana man kunyanin tablet. May manggagana nin tablet asin cash. Kaya ano pa ang tigahalat nito mga kaaksyon, magpartisipar na. Pwede ka mo mag-comment, magpaabot kan sa indong reaksyon, mga opinyon, digdi po sa programa, pati na po kan sa indong mga problema inagrangay na sa hiling nindo, pwede po na maaksyonan kang Tabang Ora Mismo. And syempre partner, sa mga mawot, magpaabot ng komento, reaksyon. An sa tuyang kaputan ngunya na paghahapon, partner, Oh. pabor ba ka mo? O ano ang sa indong reaksyon ngunya na pig-aprobahan na ining limited face-to-face classes? Ay, ako, pabor ako dyan. Partner, pets sa 21 na ngunyan. Correct. Kan Septyembre, may natatada na sa ng siyam na aldaw para sa voters registration kan Comelec. Hanggang Septembre 31 na sa naman, ining ipigtalaan na pagpaparehistro kan sa tuyang mga mawot magboto ngunyan tabing panahon in eleksyon. Oo. Alagad ang problema, partner, siyempre, arog ka nakagawian. September 30 pa lang partner. Dinagdagan yun ko na nga, sa sabi aldaw ko September 30. Oo, Siyempre, pasensya. only in the Philippines, nasa Pilipinas kita. So nakalipas na bilog na mga taon, na open, ang Yes. registration open ang Comelec. Ano ang ginibo ka sa tuyang mga kababayan?
Warang tao sa Comelec. Sabi ko nga sa Ngunyan, inyo, partner. remaining pun partner kampuit sa 1 kan O, pero Septembre. nasa na, 9 days. Ngunyan pirming pano ang pila sa Comelec. Ugali, partner. Mahilig kitang mga Pilipino sa last minute. Ugali yan kan mga kababayan niya itong Pilipino. Ay, bako man last kung minute. saan, partner. Last 2 minutes. Yan. Ugali yan, partner. Kung saan matatapos na, dyan ang puga-puga. Tapos, lalong nagpipirila alawigon. Tapos ngunyan, di dahil pirila-pila, napupungot sa iba, natatanglay, nauuyam ta nagpipila, big lilibak ngunyan sa taga-Comelec, Oh. big tatabuga ngunyan sa taga-Comelec, mga luyon ngay kamo, Yan. mga atrasado ngay kamo. Ngunyan, ang Kalaban Comelec ngunyan na sa ngunyan ang taga- kalaban. ang may diferensya. Ano habutan ngunyan dyan sa Comelec? Ano daw kung may extension, partner? Inda Baka ko lang. iguan ng extension. Sa Pero bagay- ang aram ko kaya, partner, pag nagkakaiguan ng extension, magigikan na yan sa central office. Actually, Mababa sa din national na partner, may kasubuan. pigtutulod na pangapudan sa national na kung pa po pwede extend hanggang Oktubre at 30. Ayan. Pwede pa, Pero kasi- day pa yan tabi partner na aprobahan. Pero partner, Big, posible. Kasi nga may termino may posible. extension. Oo. Actually, sa paliwanag ni Pading James na Jimenez, kan Comelec Central Office, may mga siring na pangapudan duman, pero dahil pang pigluluwas na desisyon ang Comelec. Ayan. Pero partner, sabi nga ni, dati naman na ginigibo inikan Comelec na nagkakaigwa ng satellite registration. Oo. Kasi sa mga Pagkatapos- kababayan tang nadidipisilan, magpasiring dyan sa opisina or gadakol na ang pila. So may mga satellite registration na ginigibo. Like for example, sa mall. Actually, ang sa rason mga partner, eskwelahan. ang rason partner kaya gusto nilang magkaigwa ng extension bako mambagang normal ang panahon ngunyan because of COVID, because of Correct. pandemic. Aha. Pero ako nangangalas ako pag talagang last minute na, pag last mga remaining days na sana, Durukutan na. dahil nagsusulputan ang tao, gulpi pala ng unregistered. Kung magigirumduman mo, partner, kanakaaging taon, ha? Kanakaaging man na eleksyon. Grabe, partner. Sa tahaw kan mainit na panahon, nag-uuran, dire pa yung partner, pero gusto makaparehistro. Sa bagay, kung gusto mo ning pagbabago, maparehistro ka. Correct. Kung ako magtalagaan bagong butante partner, muya ko ning pagbabago sa Legazpi, maparehistro ako. Ayun. Ah. So, di bali partner, tibaad sa aga. Sa aga ko, Baka partner. may makaulay kita na official kan Comelec, maaputa kung ano ang pulso ninda. Ta syempre, iding mga Comelec local ta, halimbawa provincial, mga municipal and city, pati na regional, masubmit man yan kan sa idang Yes, recommendation. oo. Masubmit man kan sa idang Ang suggestion sa central office. ang madetermina. Ngaya, sir, talagang kailangan natin, talagang dito sa Bicol, ganito eh. Yan. Ang dami pa. Sa Nahihiling mo, Legazpi, partner, oh, marami yan. pa nakapila. Yan, partner, dyan iyan sa Comelec Legazpi. O yan man sa may Comelec Region. Oo. Ayan mo, sa Legazpi yan, Sa partner. Legazpi yan. Kaya mahihiling mo talaga. So mga mauot Hay magparehistro. daw ining mga taong inikan halawigon sa panahon na may registration Busy ding tao, sinda, no? partner. Busy. Kada akong sindang ginigibo. Oo. Saka, partner, i-consider ta na May nasa COVID. COVID pa kita. May COVID kita, may pandemya kita na pinag-aagihan. Pero ganyan. maski din COVID sa Pilipinas, pirming Ayun, araw only kaya. in the Philippines. Okay lang. Sige, partner, Saga. sa aga ko unta ang lado kan Comelec. Aram unta kung anong mga masunod pa nindang mga plano para digdi sa mga kababayan niya itong mauot pa magparehistro. Sige. Ngunyan, partner, ang saro sa mga pag-uurulayan ta ngunyan, partner, ta, ang sa tuyang presidente, partner, inaprubahan na iniong limited face-to-face classes. Kaya yan, partner, ang sa tuyang pag-uurulayan ngunyan. At ang aning matabangan kita, partner, nasa linya, nasa ibong na linya kan telepono, ang Regional Director kan Department of Education, Bicol, Regional Director Gilbert Sadsad. Maray na pagkahapon, tabi, Ordi. Diyos maray na hapon, tabi Miss Remy, a.k.a. Maha, asin kay Joshua. Ayan. Opo, maray na hapon po, Ardi. Oo, ara mo, partner, dawa busy ini si Ardi kasi kadako ng mga virtual, mga Zoom meeting. So, di kita, partner, binigo ni Ardi para maitaw sa tuya ang impormasyon. Ardi, hapot mi tabi ngunyan sa 120 na eskwelahan tabi. Igwa po ba digdi sa Bicol Region na handa na para digdi o sa limited face-to-face classes? Sa ngunyan po, na dahugda na aprobaran ni President itong limited face-to-face on pilot basis. Digdi po sa Bicol, dahil pa kita dahil pa po sa tupig daw ang final list. Kung kira ang kwalipikado duman sa 305 na listing kang Bicol. Kung magigirom duman tabi, Rems, kaitong January, nag-submit kita ng 305 schools sa Central Office na kwalipikado base duman sa readiness assessment na ginibukang mga school heads
as in vetted kan sa tuyang mga schools division superintendent, may suporta ang LGU as in mga magurang. Alagad, ngunyan sa 100 schools lang sa buong Pilipinas ang mapilot, nagpuuna po kita sa mga schools na nabanggit ning pag-conduct ning school safety assessment. Itong batungtong na pigtao kang central office, kaya po after na masimbagan ito ngunya na September 24, ma-conduct naman ng validation ang mga division composite team para mahiling kung totoo itong mga simbag kang mga school head sa saindang eskwelahan. So buot sabi yung tabi ka ni RD, may mga tigsumitir tabi ang mga eskwelahan kung sinda ba ready na talaga digdi tabi sa limited face-to-face. So magkakaigwa pa din po ng reassessment at as in revalidation. Yes, kahit itong igwa kitang sinabmit na nag-qualify na 305 schools. Alagad, ngunyan, sabi ko nga ni, makakanda kita ng reassessment using a different tool. Bako na itong readiness, kundi school safety assessment tool ang gagamiton. Ang inot dyan na hapot tabi, Renz, for the last 28 days, igwaning nagpositibo sa COVID digdi sa lugar na nakamumugtakan kang eskwelahan, arugan ng inot na hapot. Opo. Kung igwa, automatic yan dahil ka na makaduman sa mga susunod na hapot, may eliminate ka na po. Ta gusto ta safe ang mga aki. Opo. So duman pa sa nasa number 1 na kaputan, bagsak na. Bagsak na. Oo. Ngunyan, so mga nag-yes, ay so mga nag-no na ngay Mayo, madyan ang validation team na pigaapod ng division composite team na bubuo kang school health nutrition, school health personnel, engineer, itong doktor, as in sarok pang supervisor. Ngunyan, pag nakalusot yan, ang gigibuhon naman, dumana kita sa DOH, as in ang division, mapekwa na ng another revalidation. Tayo na ini ang magiging recipient kay itong first 100 schools na pigsabi ni Secretary. Opo. So, madugong proseso pa po. Opo. So ibig sabihin, so sarong eskwelahan, nagsabi tabi RD na ready na. So basta sa natabi, ibabali duman sa mga listahan kan mga eskwelahan. So kumusta so far? RD, ano ba tabi? Kumusta so far ining balik eskwela? Ngunyan tabi na ang sa tuyang presidente talagang inaprubahan na ining limited face-to-face. So kumusta man tabi ang pagbabalik eskwela digdi tabi sa Bicol Region? Ang ngunyan, magayon ang satuyang enrollment sa balik eskwela kasi na sobrahan tang na-achieve ang target na nagkaigwa na kita ning enrollment as of Monday ning 1.8 million na eskwela. Kaya extended pa ang enrollment, baka lumangkaw pa yan. Ang satuyang percent of enrollment nasa 110%. Opo. Kaya dakon po ang nagbalik eskwela. Ang papakusugunta na lang itong alternative learning system na medyo dahil pa nakakabot sa target. Opo. Pero 1.8 itong million. regular, 1.8 Opo. million tabi. So yan ba abot sa target or kulang pa or mas may inaasahan pa tabing madudugangan? ay sobra na kita sa target. Ang target na lang is enrollment last year na 1.6 o kaya makaabot lang kita sa 1.7 million. Pero ngunyan, nasa 1.842 something ang satuyang. Naputol partner. So ibig sabihin, naabot sa target ng Yugon. Department of Education. Yugon mo 110%. 1.8 million na as of this time. So buot sabihin partner, matibay ang kampanya kan Department of Simple Education. man ang partner.
maski na gani may pandemya, gusto talaga kan mga kababayan tang Bicolano na makaeskwela. Opo. So, mga Hello. aki ninda. Opo, RD, pasensya Naputol pala. tabi. So, buot sabi yung tabi, RD, 1.8 million. Sobra pa duman sa target na piga-expectar tabi kan Department of Education. Buot sabi yun kaya RD, naging epektibo ang kampanya kang Department of Education. For that, tabi, RD, congratulations. And thank you also sa tabang kang media na nagtabang sa to para maipabalangibog ining sa tuyang enrollment at yung pagbabalik eskwela. Nakula po ang tabang dito RD, sa media sa opo. tuya. RD, in kaso tabi, mag-limited face-to-face, ready ba ang mga pasilidad ta sa eskwelahan? Dahil ba nagkararaot na ini dahil haloy na ining dahil nagagamit, nagkatingga, dahil may mga sapot na kan gagamba tabi, RD, na dahil haloy na dahil nagamit ining mga school rooms ta and mga pasilidad ta? Ara mo Diyos, bako manggabos talaga magkakaiwaning sabay-sabay na limited face-to-face. Sabi ko nga ni, papuong kita sa pilot, pag after 2 months na magayon ang resulta kang pilot, Ma-expand kita. Ma-expand. Ayun. Duman sa expansion, duman lang kita sa mga ready schools. Itong mga schools na dakul pa ang raot, data na mo na ito ibabalita, Ayun. makahirak man to sa Tama. itong mga eskwela. Opo. RD, maihabot ko lang tabi, RD, kasi kung nababanggit mo tabi, in kaso ready na ang sa tuyang rehiyon, ang Department of Education, Bicol, ready na tabi digdio sa aprobadong limited face-to-face, ano tabi ang mga guidelines? May mga certain guidelines ba ini? Like for example, for kindergarten, pirasa na tabi nga estudyante sa laog kang classroom, sa elementarya naman, pira ba ang allowed na estudyante sa laog man kang classroom? Ano po ang mga guidelines digdi? Igo po kita ning guidelines kayan kasi present ko na rin yan sa Congress base sa satong plano digdi sa Bicol. Gusto ko palang ilinaw duman sa pilot base niya to, pilot phase. Ano lang po muna pala nito, kinder to grade 3 ang pinakatatawaning Ayan. focus saka senior high school. Opo, Kasi ang so senior high malinaw po school yan, may- RD, na ang masa Oo. irarom lang sa limited face-to-face is from kinder to grade 3. Then senior high Mayo school mo- naman. Yeah, mayo Okay. mo ng grade 4 hanggang junior high school. Pag nag-expand, probably mako-consider na itong grade 4 to junior high school. Opo. Ngunyan, ano ang mga dapat na gibuhon? Inot, pag nag-limited face-to-face, dapat may written consent ang parents. Pangduwa, igwaning resolution ang munisipyo o ang syudad o ang barangay ning support sa eskwelahan na sinda matabang pagbantay kang mga eskwela na dai magkarawat na dai magparalakaw kung sa ina lugar. So, Kundi buot sabihin from- palang ka ni RD, may partisipasyon ang LGU o ang munisipyo na duman po kabali ang eskwelahan or duman nakasituated itong eskwelahan. Correct. Kahit puhan po sinda kabali kasi ang satong prinsipyong tiga-adap mo niyan is shared responsibility. Pag shared responsibility, shared accountability pa. Kaya gabos yan matarabang. Kung dai kaya ning resolution, dai ma-participar ang barangay, dai po yan ma-implement ning limited face-to-face. Opo. Kunyan, ang number of students or learners sa loob kang klase sa kuyang proposal, it's 20 pupils. Pero ang dangog ko, dahil pa makaya nagluluwas to guidelines kan central office, pero ibababa lang sa 15 sa kada So, kwarto. ibig sabihin, tabi RD, kung dati puno-puno ang sarong classroom up to 50, ngunyan, ililimit man talaga since limited. So, dati 20, ngunyan, posible pang mabawasan, 15 na sana. 15. Iyo po. Sa gusto talagang ma-ensure na safe ang mga aki. Tapos, igwa dapat ning duwang pintuan ang sarong classroom. Na sarong pintuan gagamito na entrance, sarong pintuan gagamito na exit. Okay? Ngunyan, ang kada tukawan may distansya sa kada masunod na tukawan. As in, igwaning pigaapod na
divider na ito bagang Oo. piglalagay ng Pero plastic. sinailing ko yan, Tabi RD, sa Facebook na kada sarong estudyante may sariling lamesa, may divider, tapos gari nakakulong so pandok duman sa saro lang na gari nakasalming or nakaplastic. Tapos Yes. ang distansya niya sa iyang kaklase medyo urarayo. So tama man talaga na Yes. 15 makalaog sa sarong classroom na igwanin na distansya. So buot sabihon, dapat maobserbar man giraray iniong social distancing. Yes. Tapos, maximum health protocol na naka-face mask, as in face shield, ang aki, as in ang maestra. Aron po So kaya. nakatukaw So, sila habang nagatukdo ang maestra, nakasulog nin face mask, as in naka-face shield pa, plus naka-divide, may division pa. Okay, ang apot ko po, RD, unay na, kung talagang lilimitaran ta, paano so iba? Kung kinalibawa, so kabanga lang kan alibawa, 30 ang estudyante, Oo. siyempre 15 lang. 15, so nag-limited Ano face-to-face. ang mangyayari duman sa 15 na nawawala? So, sistema partner ang tigahapot mo kung ano ang magiging Okay. sistema. Ano, so 15, nanday makalaog sa classroom, duman sinda sa mabatag? Mamudule ba? O ano Tabi RD? aron po kanya mangyari. Halimbawa, sabihan ta 30 ang estudyante kang sarong maestra. Opo. Pagkaaga 15, pagkahapon 15. 15. Ayun. So, buot sa Banga-banga. may morning session, buda may afternoon session. Yan. Yes. Tapos tulong oras lang sinda sa laog kang eskwelahan. Ayan. So, after 3 hours, urulian na. RD, Opo. may recess pa yan, RD. Yan po, base po yan sa recommendation kang DOH, recommendation kang World Health Organization, as in kang UNICEF. Opo. Kaya binase po yan Opo. sa recommendation kang Dapat day mga mawara sa recess. organization. Partner. Oo. Anhapot ko niyan, Tabi Ayun. RD, anhapot ko ngunyan kasi kung morning session, so yung morning session limited face-to-face, so hapon ba, habang naghahalat sinda na maging sindaman ang mag face-to-face in the afternoon, so aga ba nila naka-module sinda or ano po ang sistema? Ayun po, halimbawa dahil sinda naka-limited face-to-face, so sa wrong group, either naka-module or naka-radio base or naka-TV base or naka-online. Okay. So So, maliwanag po yan, tapos gari naman, magkakaigwaning kaya- switching. Pagkaaga, dahil man nakatenga suaki na para sa afternoon face-to-face. Magigibuon man giraray pagkaaga sa harong ninda, doing all those Yes, module. po. Opo. Opo, correct Okay. po, oo. Mhm. So, aron pa lang ka to partner ang sistema. Ngunyan Tabi, RD, an mga paratukdo, May- Tabi nindo, kumusta ang readiness? Opo, may nalingawan akong sabihin. Ini palang tabi Maha and Joshua. Mo po. Ining nasa limited face-to-face, mayo po sinda ning dahil sila makarakan sa laog kang classroom. Yun to Ay, pinapot ko, So, partner. ibig sabihin, Oo. malaog sinda sa klase ninda, basog na, dapat. Opo, Mayo ng oo. recess. Kasi sayang, Ayaw sayang lang man po talaga siya. sa oras. 3 hours na lang, Ah. kulang na lang yan eh. Dapat ma-maximize yung 3 hours na puro pagtutukdo, puro tabi, gibuhon sa laog ng eskwelahan. So, malaog sa Opo. estudyante, basog na, nakakakan na. Yes, alagad. Kung iguaning aki, taang mga aki, baga mahiling magkakan-kakan. Opo. Ning dapat may balon sinda, duman lang sa lamisa niya, siya makakaning sulo. Dahil dapat magluwas na makakan, kundi duman lang sa iyang lamisa. Opo. Kung siya may big kakan na cracker o kung ano pa man. Maidugtong ko lang Tabi RD kasi inimagang mga kinder talagang piga-asisteran pa inikan mga magurang. Ano ang sistema po kan mga magurang na mahatod, buda mahalat? Sa po sinda asin kumusta man Tabi ang pagbabantay sa inda or ano Tabi ang direktiba kan Department of Education tanganing ining social distancing, ining health protocol iday mabalgar. Ang paghatod, pagbantay, dahil man po yan ibabawal kasi mga aki pat ni kay puan ang guidance, kay puan na mas maringani po itong yaon sinda ta pagpauli, dapat kabit-kabit nila so aki, pauli sa kaindang harong. Ngunyan, tatawan man sinda ning space, duman sa eskwelahan, na sinda man ma-observe kang social distancing habang naghahalat. Dahil po sinda basta magparami kung saan Gari ko man sindang parents corner. Yes, may space sa eskwelahan na duman lang sinda ma-stay. Opo. Oo. Opo. RD. Na pwede man nagibuhon
na habang nag-i-stay sila, may saro maning maestra, pwedeng mag-durdis ka sa inda o mag-orient kang iba pang mga dapat i-orient like how to avoid COVID, how to maintain minimum health protocols, ano ang social distancing, etc. Opo. Something like that. Opo. RD, Oo. maidugan ko lang, RD, kasi so binabang budget mo niya na taon, para yan duman sa nagpapadagos man giraray na online class o initabing module. So, kunyan tabi na inaprubahan na ining limited face-to-face. May pagbabago ba tabi sa pagdesignar kan budget or ano tabi ang magiging sistema nindo? Sa ngayon, mayo man kita ning additional budget pero ikaw maning mga school MOE. Basta dahil kita makolekta dapat ning ano man na contribution. Kasi ang nabago man lang, malaog lang so mga aki sa klase for limited time na 3 hours. Kaya sa hiling ko dahil man kay po ang dakol na budget sa igwaman ng school MOE. Opo. So, I guess partner, gabos ng mga kaputan klarado. na iklarado na ipaliwanag ni RD Gilbert para sa tuyang mga kababayan. RD, baka igwa ka na lang tabi ni na pangapudan or pagpapaliwanag pa para mas maintindihan pa kan sa tuyang mga kababayan. Go ahead po. Thank you, Maha and Joshua. Ang sa kuya lang pangapudan sa mga magurang na ini pong limited face-to-face on pilot phase, bako po ni gabos na mga aki, gabos na mga eskwelahan, mapuon ning pag face-to-face. Igo lang po kita ning selected na nakapasa sa satuyang inaapod na school safety assessment as in validated kang mga division kay katabang tana dyan ang Department of Health. Kaya po kung sakali man gusto nindong magkabali dyan, halato na lang itong Naputol partner. Naputol. Maliwanag ito partner na Oo. pipirasa na. So mga magurang dyan na nakahandal na baka ngaya. Bako pa man. Matesting man sa dapat. Pilot. Pilot. Pilot pa Matesting man lang. sa Nanikang Department of Education. Nagkakapira lang Ang muna. aning maaraman ta, kung talagang ready na ba talaga, 100%, pag in kaso talaga nailing ta na magayon sa turnout partner, for sure. RD, balik mi tabi ka para tabi na putol kita. Sige po, go ahead po RD. sabi ko, duman sa mga magurang na gustong magbali sa limited face-to-face, maghalap na lang po baka ang school nindo makabali sa expanded phase duman sa limited face-to-face. So, sa tuyang mga magurang, padagos pa rin ang sa tuyang blended learning na pagtukdo ngunyan na 2021-2022. Yan lang po. Salamat. Salamat po, Tabi, Regional Director Gilbert Sadzad, ka Department of Education, sa imo tabing panahon asin oras. Mabuhay, Tabi ka mo. Thank you so much. Ayan, partner. Ang sa tuyang hapot ngunyan, ano ang masasabi nindo digdi sa limited face-to-face classes? Ano okay man yan sa Indo? Okay lang ba yan sa Indo o medyo may agrangay pa kamo or medyo kontra pa kamo digdi? Sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa Indong mga comments, reaksyon, mapatagdo kita nin tablet, asin mapatagdo man kita nin cash, ang tabay sa nagamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Puun kaidto sa gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Partylist sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, as in pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Partylist. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol
pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman ZALDY ko, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Bicol, Partylist, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Partylist. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Partylist, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay ZALDY, Congressman ZALDY ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kamang digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Partylist sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido Ako Bicol Partylist. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Ayan, maray na pagkapon sa imo. Oy, shout out muna, partner. Natatauban kang bangs niyan. May bangs Akala eh. mo lang yan, partner. Ini ang camera na may bangs. That is what you call feather. Ayan. Feather Anong dust. yaon dyan? Anong yaon dyan sa... Sa Laugayan, it's Oo. up to you to find out. Anong yaon dyan? Sa may book? Mike. Para di... Nag-iingat ang microphone sa kakamera sa COVID para kung sakali may feather siya, dahil mo matapsikan kang kwan mo. Kang sa imo. Tama. Oy, maray na pagkapon muna nakantabay palan si Warren Baliktar, buda si Kuya Awe, nakantabay At saka habang nagtutusok-tusok. Si Paul Lodronyo, nagrabe ang antok. Oy, good morning, Tabi Paul! Mata na! Inaton muna ang sa imong mga kasukasuan, ang sa imong mga ugat dyan. Oy, Aberta, basa ka muna kan mga comments ta. Oy, para, nalilingawan ko na partner yung palan. Magbasa ka. Brian Marceliana Azores, maray na pagkahapon man. Si Eric Barado nakatutok, Christine Barakel, maray na pagkahapon. Joseph Espiritu Monte. Yan. Maray na hapon man tabi kay Leia Elcano, siringman kay Christine Barakel, Glory Fee, Jongko. Maray na hapon man kay... Kaskasunod mo na! Maray na hapon tabi sa Indo, dyan man sa may partner kan, Daraga Community College, nakatutok man, maray na pagkahapon. Siring man, ang mga gwardiya ta partner, digdi sa luwas, sa Embarcadero, maray na pagkahapon, nagpapabati. Siyempre si Box, dyan sa Domengs, nagpapabati man. Magbakal ka dang turon. Yan, sige, masiram Ayan, maray na pagkahapon. Si Paul da, bagong pitas na halaman. Ayan. Bakit? Gising na? Ayun. Ayan. Maray na Sige. hapon, shout out man dyan sa mga yaon dyan back Yan dyan si Nico Franco Adilie. May bago siyang luho, partner. Ngunya naman, partner. May bago siyang luho. May bago. Okay, very good. Hindi ako sa taling. Iba na Okay. naman ang isip mo, partner. Bisita ta ngunya na pagkahapon, partner. Si Isay! Si Aling Sonia. Dear Aling Sonia. Trafalgar. Aling Sonia, natakagari. Gari ka ano. Aling Sonia. Pakilapit lang Kumusta po. ka, Aling Sonia, inyan? Ilaog mo. Day pagpukpuk ang Mabuti uso naman yan. po. Mabuti naman Taga po. saan po ikaw? Taga Barangay 9 Pinarik po. Taga Barangay Pinari. 9, Pinari. Pirang taong ka na, Manay Sonia. 38 years old. 38 anyos. May agum na, may bata o ano? May agom na po. Pira! Saro An lang aki. po. Ay, 4 po. Okay. Ayan. Sa apat na aking iyan, gabos nagkaklase. Opo. Nanay, kung ikang haputon ko, okay ka na magbalik na kita sa limited face-to-face ang classes? Di pa po. Abo po mo pa, abo Abo po po nata.
Para po makaingat sa COVID po ang mga aki. So gusto mo sarong sa namo naman. Opo. Kailangan ka dipisilan mo ngunyan online an sa imong aki. Opo. Wala kang magamit ang mga aki. Opo. Ayan, kaya yaong siya digdingon niya. Kaya yaong ka digding niya. Opo. Dahil yaong kadigdi, istoryahin daw kami manay. Kumusta ang buhay? Na medyo ako mo niyan, may pandemic kita, Anong may COVID. kadipisilan ang Kumusta ang na-experience? buhay? Mapagalon po kasi so hanap buhay po naapektuhan. Anong hanap buhay mo, manay Sonia? Nagasari-saring sari store po. Sari-saring store. Si Ago mo po. Nasa ano po? Ano? Kulungan. Nasa? Nasa kulungan. Siya, miyembro siya kan person, ano ito? Alone in lasting love. Bako, so kuyan. Malamig ang PDL, simoy ng Pasko. deprived of liberty. Person deprived of Nata liberty. na ano? Digdi po. Nasalaan lang po siya Na ano? na nakasaksak po. Nasalaan. So, nasa korte mo niyan po. Opo. Ang, Okay, siguro nasa So, priso. ngunyan- Haloy na napipriso? 2 months na po. 2 months. bago pa sana. Opo. So, kumusta ang ngunyan nanay na ikagabos ang winalatan ni Mr. kang gabos ng responsibilidad? Grabe pong sakripisyo. Natapira na po ang edad ka matuanin do. 16 years old po. 16, sunguhon. 3 years old po ang 3 years pinakasal. old. So, masakit, gabos Opo. ika. Opo. Paano mo nanay na Nakakayanan. nakakayanan? Kay puan pong kayanon para sa mga aki. Okay, di anong pigkakakitaan mo ngunyan maliban sa sari-sari store? Yan lang po. Oo. Yan lang. Opo. Pira man ang dilin siya po sa pagsari-sari store. Minsan 150 to 100. Mga 150 million? 150 pesos Ah, po. pesos. peso. Naku, Sanit mga man sana 150 sa million. Opo. Kang day pa si Mr. mo nakukulong, ano ang pagkabuhay ni Mr.? Sa construction po. So nakakatabang ko ta sa imo. Opo. Ngunyan, wara. Wara po. Pero nagkakaigo ka mo ng communication. Opo. Nagtuduman Opo. ka. Nagkukonjugal visit ka manay. Opo. Ayan. So ano ang mga tinugon sa imo ni Mr.? Kay puan asikason po sa mga aki day pagpabayan po. Dahil mo mapigil pa ba yan? Day man po. Okay, so yaong ka po ngunyan digdi sa programang Tabang Ora Mismo, ano po ang sa imong katuyuhan kay Congressman Zaldy ko sa ako Bicol Partylist? Na matabangan po ako na magkaigwaman ki magamit ang aki ko sa sayang pag-eskwela po. Sa'yo nagkaklase ang Sa Gugon High School. sumato, ayan. Sumato po sa ALS. Okay. So, daing nagagamit ang aki. Anong klaseng Wala po. gamit? Balde, plantana, anong kay puan? Tabo, takore, Tablet ay, po. takore. Ha? Tablet. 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 Ayan. Ano gusto mo? Sukulog sa payo? Sukulog sa tulak? Una, ako naghanap siyang gamit partner, mga martilyo, lagadi. Ano nanay? Anong klaseng tablet? Tablet na magagamit po sa pag-eskwela niya. Ayan. Tablet sa paggamit sa pag-eskwela. Ay, Oo. tanus-tanus sa daw manayan sa'yo. Straight daw nanay ang likod. Ayan. Gari ka man sa nanay high school. Ade. Pero smiling face, dakulon ang Problema po. Tama yan, nanay. Basta day malingaw sa mahal na Diyos. Opo. May tataramon baga, nanay, let the problem. Apwera kan day ka malingaw sa mahal na Diyos, dapat pirmi mong marunduman si Congressman Zaldy. Opo. Paano ka pala, nanay, tabi na nakaisip ka na maigdi ka? Saan mo naaraman? Sa bilasan ko po. Ay talagang nachichismis talaga no. Ano ang sabi Gusto ni mong Bilason sabihin, mo? nachichismis talaga na kubikol na nagtatabang? Opo. Ano ang sinabi sa mo ni Bilason mo? Magdulog daw po ako sa ako Bicol para matabangan po ako kag sa Ay, kuyang. lakop na talaga ang chismis So, partner. pag no? kang tinaraman ka kato, naglalaom ka talaga na matatawan ka? Opo. Makusog ang Makusog pagtubod po ang mo. O di anong pagtubod desisyon ko. mo partner? Tawan tatulos. Okay. Oh. Sabi ni Congressman Zaldy, tawan tulos. Tapos ni Congressman Pino. Ura mismo. Ura mismo, ayan. Nailing mo yan, nanay, ng mga tablets na yan. Opo. Para talaga yan sa mga estudyante na nadidipisilan. Ngunyan na may online class. Nanay, Opo. ayan, sige. Ako na mabukas para sa imo, nanay. Tapos, yan. Yan. Uy, tao mo kay manay. Oh, nanay, Yan. aruga na ka ng gamot mo. Uy, brand new. Tadan! Is brand new tablet. Oh, nanay, ano po ang pagmatik mo niyan? Kaput mo na sa imong kahagadan. Para sa mga aki mo. Maugma na po. Magagamit na po ang sa Oy, kuyang mga nagdadagog aki. sa imo si Congressman Zaldy ko na iyon nagregalo sa imo kayan sa si Congressman Garbi. Anong masasabi mo po sa iya? Saro po, nagpapasalamat po ako kay Kong Zaldy ko at Kong Pido Garbin. Sana itabang po sa kuyang tablet para sa kuyang aki. Maraming salamat po at sa lahat ng staff ng Ako Bicol. Oo. Nanay, bilang taga Legazpi, ano ang na-experiensya mong kanipisilan digdi sa syudad? Ano ang sa iling mo gusto mong ning pagbabago? Ayan ka na naman partner, bumabanat ka na naman. Hindi, partner, taga Legazpi. Aram ko, partner, kung ano ang kadipisilan mo, kadipisilan ko, Di- kadipisilan niya, kadipisilan mo. Papalitan tayo ng programang ini, banat ura mismo. Tayo, partner. Nanay, taga Legazpi ka, di Apa. ba? Ano ang problema mo na-experience sa Legazpi?
Ang magkaigwa po ki maray nahanap buhay ang gabos na tao digdi sa Legazpi Ano po. pa? Sis magkaigwa po ki kaoswagan. ang Ano pa? Legazpi. Nagbabayad ka ng kuryente? Opo. Kumusta ang supply ng kuryente sa Indo? Minsan po, maray, minsan po, mapangal po. Ang tubig? Day po kami nagabayad. May sadiring bumba po. Ay, kami. talaga. Sana all. Pero sa mga kataraning mo, ano kumusta ang tubig? Halos bumba po. Halos bumba. Sa Opo. Indo mo, tanong na kami maistar. Gusto mong sabihin man ay pag nagkakararigos ka mo duman, mga nakabumba ka mo. Dahil ka mong Day man balo. po. Ah, Day po may nakabumba ka mga mo, bumba pong ano May mga sila. bumba. So, dahil ka mo nagbabayad. Di ng- uso Hindi naman po. sa Indo man ay sa lugar nindo ang burumbahan. Iyo. Okay man ito sa'yo mo. Pero ikaw mo yan mo ning pagbabago sa Legazpi. Opo. Sige. Yan mga tugang si partner sa sayang banat, ora mismo. Mga ka-action! Partner! Oh. Napaugmata si nanay, huli ang kan sa iyang kaagadan, magkaigwan ng tablet ang sa iyang mga aki, side partner kan pagtios, wala siyang katuwang dahil ang sa iyang agum nasa kulungan. Pero despite kayan partner kadipisilan, naugma si nanay dahil yaon ang tabang ni Congressman Zaldy as ni Congressman Pido Kanaku Bicol na matawan ng tablet na magagamit ang sa iyang aki sa pagklase. Partner! Ora mismo. Yan. Ngunyan mga ka-action, Oy! may manggagana na naman in brand new tablet. Siya si J. Jasper Madrona. Congratulations, J. Jasper Madrona. Basa! Ayan, uyaan sa iyang naging mensahe mga ka-action. Good day po, ako po si Idol J. niya ko yan, oh. Idol niya si Busnico sa mga purmada, oh. Aha. Sa Facebook, oh. Ang nakaitom, tapos ang sa iyang buhok, iyo man ang gana di. Nico Franco, Delia, ikaw ba yan? Ang sa iyang naging mensahe, good day po, ako po si J. Jasper Madrona, nakaistar sa Alcala, Daraga, Albay, at incoming third year sa Bicol University. Hoping po na mapili dahil malapit na naman po ang pasukan at wala po trabaho parents ko dahil sa pandemya. Wala po ako magamit pang online class dahil sa sobrang hirap ng buhay. I am a Dean's Lister po, kaya kailangan ko po makapag-enroll ngayong taon. Namumroblema po kami kasi if saan kami kukuha ng gagamitin ko pong pang online class. Malaking tulong po ito kila mama para di na po sila mamroblema. Si papa po kasi di na nakakatrabaho at na-stroke siya. At kailangan niya ning pang-maintenance. Matagal na po siyang hindi nakakainom ng maintenance. Gusto ko po sana siya bakalan po kibulong. God bless po. Pagpalain po kayo. It's a gift for my incoming birthday. Happy birthday! Happy birthday in advance, J. Jasper Madrona. Ayan! Paano ini makuha ni J. Jasper Madrona? J. Jasper Madrona, tanganing maklaim mo ang sa imong advance birthday gift. Ali kay Congressman Zaldy Kanaku Bicol Partylist. Alaton mo tabi may maapod sa imong staff Kanaku Bicol. Ay staff kan action ka sa Sa sabuyang pagbabalik! Maparapol lamang kita ning kas, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang Tabang Ora Mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Sa inyo po sabi, dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminan piga vision.
Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Zaldy ko sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Zaldy ko, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Zaldy ko sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Zaldy ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Oy, sa mga nagtutulog kami dyan, marata, irinit-inat kami ka mukha sa Partner, inyong mga lawas. Yes, partner. Ngunya na aldaw pet sa 21, kukumemorar Aha. kan Pilipinas ang kasaysayan kan martial law. Martial law. Today, Kan I declare Philippines. May ED na tapos September na. 21, On that 1972. day of September 21, 1972, I declare Philippines. 1972. Yan. Ikaw, partner, buhay ka na kayan? Dai pa. Actually, dai pa lamang ako pigpaplano kan sa kinaban. Kasi ang inabot kong declaration bago ng mga martial law. Ano na, partner? Ang inabot ko ng declaration. EDSA. Bako. EDSA, dai ko na inabot eh. Ano na naman, ayan? Ang inabot ko na, so may mga mobile legends na, may mga kuwana. BTS? Oo, mga Yan yun na na. pala ang inabot mo. Medyo date lang kitang date lang na nainot ka sa kuyang ipinangaki. Tama yan. Millennials ang Yan peg. ang inabot ko na. Okay. Mga Plants Burns so zombie, yan. Farm Bill. Dahil ko na inabot yan ng mga martial law, mga Kaya EDSA. pala, parehas kita partner. Kaya pala nakakasunod pa man kita sa mga uso mo niyan. Kaya pag may may nababasa ako sa ha? may nababasa ako sa Facebook, ano to, never again. Never ever after. Tapos na may nagkuyan man, may nagpost man sa baba, together again. Mga kung ano. Ayan, sana partner! Oh. Sa mga kababayan ta, naghahalap nin ayuda. Oh.
nagahalat nin regalo. Oy, ora mismo. Oh. Baku may rapol kita Siyempre, kunyan. 1,000 mo pesos. mga ka-aksyon. Sige. Basa mo na kita, hoping Sige. hapon ninang. Hapon ninang Remy, pabati tabi ang Asaliero family, Buda Golondrina, kang Maroroy, Daraga Albay, always present. Nag-iisip ako, partner, saan ko daw ini ipinangaki? Sisay. Ini, tapi ka parapod niya akong ninang. Pakarayin mo ba ya? Sabi niya, hapon ninang Remy. Sige po, salamat kung baga inaanak Gusto kong ka. sabihin, kung dahil mo nararamdaman ko sa imo inaanak, di ko sabi, di ka pa dyan nakaregalo. Pwede. Di niya nga na yung matandaan. Oo, di mo din aram eh. Posible, partner. Sige. Ayan. O, yung marin na pagkahapon kay Gusto sabihin, dating City kumpira Councilor, ng as in edad dating kan- board member Alan Ranyola, nakatutok ko niya na pagkahapon. Or alawig na ang utang mo dyan. Wala. Nakasubaybay sa tuya? Oo, si nakasubaybay. Konsihal, dating board member Alan Ranyola. Correct. Si Rodji Barakalman, good afternoon po sa Indong Duwa, Ma'am Remy. Nuarin ko po pwedeng... Day bagay kay Konsihal Alan Ranyola. Ang gusto ko kutang apod sa iya kang panahon, Congressman Alan Ranyola. Oo. Kaya Day lang, bagay sa iya na ang Konsihal. kaya lang partner, speaking of Alan Ranyola, ang gusto partner kan mga taga-syudad ng Legazpi, ipagpadagos niya sa dati niyang pagserbi. Sa Legazpi. Sa Legazpi. Okay. Sige. Kaya kung ako man ang aputon mo, mawot ko man, nasa Legazpi magserbi. Natesting ta naman siya sa province. Oo. Talagang matindi. Oo. Kaya ngunyan, balik siya sa syudad. Sigurado yan, partner. Sige. Natesting ta na an urag kan sarong Alan Ranyola. Brian Marceliana Azores maray na pagkahapon. Oy, nakatutok man ang sa kuyang esposo, partner. Daddy Ano ang Ryan. mensahe mo kay esposo mo? Kay Sai. Kay esposo mo na may dakulang... Puso. Yan, hello Dad. You are watching there all the way from Saudi. I miss you and I love you. Check. Made, grabe ng pangangaipo ni Made. Asikaso. Yaw na sumahiwagang garapon. Mahiwagang garapon. Alam mo pa din. Ah. Pag maabot man ng time, na pag mo man nagkaiguaning long distance ni Made, Ay, di na kami magkakaigwang long distance. Ginakudang ko na. para ma-experience mo, partner. Ano ako, maliban partner? na lang. Mangangalas ka kasi mabilib ka kasi pirang taon, partner. Laging matatag ini. Actually, partner, kuyang kuta na, may mga offer sa kuya na mag-long distance. Limbawa, pig-ooperan akong maging interpreter kan mga Taliban, kundi, kundi din na lang ako. Kaya mo ka na. Tapos may offer man haling Afghanistan, tapos yung mga daraga da duman, tabi, gusto nang maghali sa Afghanistan, baka gusto nila magpa-adapt na lang sa imo busmaki. Mga Igo, partner, daragang nga hiring duman, partner. Taliban. Kakaputan mo, partner, susako. Nagpaplano na magpasiring sa Afghanistan, kami ni primo mo, Greg, Greg. good luck. Di lalo, mababayaan mo si Made. Dayman, kaya sabi ko, kay Pading Greg, ika na sana. Kundi sabi ni Pade, day nga ako makadumantama kung shell pa ako. Ayan, mga tirada mo, partner. Ade! Okay, may wagang garapon. Pasok tabi, may Pasok. wagang garapon. So mga naghahalap tabi dyan, good luck tabi sa Indo. Magpangadji na kamo, apo na nindoan sa Indong mga santo asin mga santa. Ayan, dakol-dakol, partner. Ay, yun na. 1,000 pesos. And 1,000 pesos winner nakasalalay sa kamot ni partner. 0945 0945 215 215 1426. 1426. Siya si Fe Navarez, kan Ginubatan Albay. Fe Navarez, kung ikatabi nagdadangog, kaputan mo na sa imong cellphone. Duwa o tulusan na kaming best mapod. Chape! Pagday mo sinimbag, babay 1,000. Chape! Ayan. Oy, nagri-ring na, partner. Chape! Chape! Maray na pagkahapon! Chape! Aloha Express. Si Chape tabi, ne? Hello po. Hello? Ano yan, Chape? Ay, lagi pa ako nagko-comment sa'yo, madam. Sa info tabi, nanay. Didi po sa sa Purok Dos Inamnan Grande, Ginubatan, Albay. Saan ka nagko-comment, nanay? Diyan po sa sa programa po ninyo ngayon. Anong programa yan? Sa po, yung programa po ninyo ngayon. Ano po yan? Anong programa? Yung Ako Bicol ngayon? O action? Action ngayon? Action po. Nanay, nakamonitor ka po niyan. Tagal siya nag-feedback. Nakibawas-bawasan daw tabi nanay ang volume. Oo. Ayan. Nanay, pabawas po kan volume mo, nanay. Okay na?
Chape! Pirang taong ka na, Chape? Ano po, 61. May agom, daraga, balo. Ano po, ayo po agom. Pira! Aw, saan man sana po? Anakes! Anakes! Opo, saan man sana? Anakes! Dua po anakos ko, madam, sir. Dua po anakos Dua. ko. Nanay, para mas Si lalo... Chape pala na baris, may sarong agom, may duwang akes. Nanay, Okay. Nanay Fe, para mas lalo tabi kita magkaintindihan, nakabukas po sa imong radyo? Wala man po kami di radyo. Nakabukas TV. po sa imong TV? Wala po. Nakabukas po sa imong refrigerator. Facebook Live? Nakabukas po Live. sa indong rice cooker. Ay, wala man po kaming ganon. Nakabukas sa imong... Bintana! Opo. Yan. Okay na, nanay. Dahil na nag-feedback. Nanay, ano tabian sa imong hanap buhay? Ay, ano po ako dito, ang hanap buhay ko po ay housewife. Si Mister? Ibig sabihin, pag ang hanap buhay mo man ay housewife, ang tinatrabaho mo si mister. Ay, ano po, andito lang po ako sa bahay na gumagawa. Ayun, tama. Gumagawa siya. siya. Ginagawa niya si Mister sa loob Ayan, ng kinakalikot niya. Ay, ano po, yang dito pa ako nagtatrabaho, nagpapabili ng panggatong, naglalaba. Gusto mong sabihin, Manay, sa edad na 61, nagbibenta ka pa ng panggatong? Opo naman, sir. Naglalaba ka pa? Naglalaba pa ako. Ano pa ang iyong mga ginagawa sa bahay? Ay, ano po, nagsasaing, gano'n. Anong sinasaing mo? Ay, kanin po, Okay. pang-ulam. Pero dahil mo man napapabayaan sa imong sadiri, tapuro na sa natrabaho. Ay, hindi man po, siyempre. At taman ang sadiri, mamot pa man si Nanay Fe. Opo. Nakabukas pa man pirme. Bintana. Bintana ba? Kumusta man ang sa indong relasyon ni Mister? Ay, okay po kaming doon eh. Nakakapira pa man. May asim pa man si Nanay Fe. Nagparangarak siya ba na ipagapot ko nakakapira pa man? May asim pa si Nanay Fe. Meron pa man. Ayun. Ibig sabihin ka partner. Ay, Chape, congratulations! Nang Galakanin 1,000 pesos! Regalo yan sa imo ni Congressman Zaldy ko kan ako Bicol Partylist. Nanay Fe, ano tabihan sa imong mensahe ngunyan na ikatabi ang niregaluhan ni Congressman Zaldy ni 1,000 pesos? Nagpapasalamat pa ako ng maray sa inyo po. Kay Congressman ko, Zaldy ko, tinawan pa ako ng pambakal ko pong bulong. Aha. Tayo po ako kaya ning kwan ning sir. Ay po kaya ako ning tigamati na gallstone. Yes po. Ayun. Opo. So dakulang tabang ini sa imo ni Congressman Zaldy ko. Opo, makabakal na po ako ning sundulong ko po. Ayun. Opo. Nanay Fe, alaton mo tabi, may maapod tabi sa imong staff kung paano mo tabi maklaiman sa imong 1,000 pesos. Opo? Opo, sir, madam. Ayan. Okay, congratulations! Fe! Chape Nabares Nabares! of Ginobatan, Albay. 61 years old! Ayan. According to her, may asim pa! May asim pa. Okay. Congratulations, tabi Nanay Fe. Yan, partner. Oh! An sa tuyang padabang Congressman Zaldy ko, asin Congressman Pido Garbin, kanako Bicol Partylist, may napaugman na naman, ngunya na pagkaldaw. Iba-iba, ngunyan, senior citizen, 61 years old. correct. Partner, duman sa mga nagmabuot, magkagigwaman ng cash na ayuda ali kay Congressman Zaldy ko, kanako Bicol, anong maray nagibuhon? Ayan mga ka-aksyon, kung mauot man tabi nindong manggana nin cash or tablet, hali kay Congressman Zaldy ko, pasiring tabi ka mo digdi sa muyang opisina, digdi sa Embarcadero de Legazpi, igo tabi digdi o Problema sa pamilya, lugar tabi sa Indo. Siring man, so day tabi makaigdi,
Bukas tabi ang samuyang official Facebook page, Action Ko Center. Ipaabot ang sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan indo ning tabang. Dahil paglingawan, ibugtakan sa indong telephone number, siring man magtagtabi ning kapwa FB friends, asin i-share ang samuyang official Facebook page, asin live episode. Yan, duman yan sa mga gustong manggana. Ngunyan, so may mga problema naman dyan sa komunidad. Problema sa buhay, kapitbahay, problema sa mga opisina di gobyerno, problemang legal, medical. Anong marin nagibuhon, partner? Partner, para man sa mga kababayan niya itong nadidipisilan sa buhay, may reklamo sa mga na-experiensya ninda o sa komunidad, may reklamo sa kapwa ninda, asin igwan ng kadipisilan sa buhay, pasiring giraray kamutabi, digdi sa muyang opisina, digdi sa Action Ko Center, digdi sa Embarcadero de Legazpi, asin, sabi ko nga ni, may mga mahihigos asin accommodating staff na maasikaso tabi sa sendo. Sa daiman makadigdi, ulita sa pandemya asin kadipisilan sa pamasahe o ano pa man ang rason, pwede tabi ka mo magbisita sa muyang official Facebook page, Action Ko Center. Ayun. Mga tugang, saro na naman na makabuluhan na aldaw ni Martes. Sa tuyang naging pag-iribanan, may natabangan, may napaugma, may naayudahan, may nasurpresa. At syempre, may mga impormasyon na naibariwas ang programang Tabang Ora Mismo sa kamautan ni Congressman Zaldy ko ng programang ini, makapag-alalay, asin mapakinabangan kan mga kababayan tang Bicolano. Alright mga ka-action, partner! Oh! Mautaman na maglawig pan sa tuyang pag-iribahan ngunyo na paghahapon alagad, inabot na kita. Kan oras, langanin kitang paramiantras na magpaaram. Sa agaliwat mga ka-aksyon, mag-iribahan kita pares na oras asin parehas na programa. Kami ang sendong nakairiba, deng iba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang Mr. Siram kan Bicol. God bless Bicolandia, mapasatuyang siram and mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldy ko. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran.